Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 14 tarík, 5 mac, 2019. Añí Nur Fattar Killa, ónorare Rohingya Mukor TV ttí. Foóila cúrut mazé beci zoruri to fottí din asé, zorurir fóti aró zoruri, aró zoruri. Fúnon Rohingya zetodin decót no zagói, etodin fán zoruri táibo. Rohingya kissú maiyafuain, kissúye át tháni hár, kissúye théng tháni hár, Allaye taráre hefazot gorouk. 13 tarík 5 mac 2019 añzinna 8 baze Cokthop mazé uggúa burá moónir fun sáiyoré guli maijjé. Uggúa burá moónir fun sái guli maijjé. Rohingya 200 faráiye hoódde hín noiya no fura. Cokthop farattú 22 zon manúic aró sáikot basi accíl de hín, hóla tola diyé óiye, ya ítararé yó duñrai diyé enkor goto hoilla. Zedún tadda undá ókkol hóbor gua ókkolólla bóliyoré militeri ede asé muhoddima bander, hítaralla bóliyoré kissú sual juab goríbolla Min Aung Hlaing oré eçé zaibou. Ar Sula Mura hoódde maiyafua zibá, híba Aikkafot mazé giyé, Mogór loi dola óito saiyé, fore abbar hóbor fadde Mogóttí lok foijjé, dola no, Musolmanottí kúcbu uçér buli hoiyóre, Musolmanor góror mazé át théng dahár. Ei óilde aziya hóboror detail. Baki kissú Rohingya át tháner, kissú Rohingya théng tháner hoódde. Théng thánor nano guná, át thánor nano guná. Tóile rotthái boltháiyoré át thánodde híyanot mazé duniyait nuksan, akéroto nuksan, izzotoró nuksan, bekkúlla nuksan. Allaye bekkúnore át thánattu basai rakók. Rot bol beggún táiyoré mehénnot gorí háibar hoódde, eçé théng thániyoré hóor hoódde, iínottú Allar mazé basai rakók. Iín bicí guná, iínottú Allar mazé bekkúnore basai rakók. Zaga bar zagattú hóbor ókkol uçí aiyér, híinor duara ehsas gorá zar. Tóile zibá niki 13 tarík 5 mac 2019 goto háilla, háñzinna 8 baze, burá uggúa moóni, militeri hoóikka guli maijjé né, hoóikka guli maijjé. Burá moónir fundot foriyóre boiriyé. Burá moónir fundot fori boiriyé, burá moónir fundor bandá hottí, banténgor bandá hór fundor mangula saiyóre, íba sai foriyóre. Tóile hotá yíanottú ekkán bicí. Lekin tarár íba no more, añárar uggúa mori giyói, Allar mazé cóhid gorí felaiyé, cis yían óilde osol hotá. Mongdur doine hoddúr durottú guli mariyóre, zibá 2012 mazé Rohingya edde Musolman edde Mog, Musolmanore Mog ede asé, ar Bormar hókumote hóraf manúic buli hoi gúrai gúrai guli marer, haçer, marer, íbar mazé hoddúr durottí burá manúic uggúa roi tuar héçe guli mariyóre burá manúic boiçát mari felaiyé. Doin mikká, nam fura saf no óiyer. Tóile aziya yíanottí añárar uggúa cóhid ói giyói, íbar lor hórar burá moóni. Kena kena kúci lage, laileyó yían insaniyotor hélaf, insanore insane mariyóre furai felon. Insaniyotor hélaf, ruú Allaye loi zagói de. Hétolla buliyóre perecani yó lage. Híyan militeri ókkolottú ham yían no gorá usa, no gorá foribó. Añáráttu gom lager mogor, tuáñra goríle, lekin tuáñra dó yían no goijjó, añára mana gorír. Tóile híba óiye de Cokthop mazé. Maiyafua íba hoçé Cokthor, Cianong Keng. Cianong Keng Serua hoódde né ki hoiló, lamba mikká goríyoré lekílo. Ciana Keng, ó, Ciana Keng Serua. Yar baade Rohingya 200 giyói en hora. Rohingya 200 giyói en hor noiya giyé de no. Hítara noiya mitinot boile mottor Rohingya e 200 aiccé en hoiyóre hín age gelle bosór lóti 2 bosór age lóti hísab dedde. Hín honnín kissú manúic decór bútore tí dóriyoré kemot aiccós buli hoiyóre rifuzi banai félaiye. Rifuzi goillé en hor. Ar hoggúa manúic de asé, dhoóñr maincór wasta hotá, honó uggúa dhoóñr maincór hála, yá noóile dhoóñr maincór zamai, honó uggúa sórkari levelot mazé táke de inde manúic beggín dhoóñra, mastor tók, moloi saab tók, ze levelot mazé ze táibo tók sórkari levelot táke de inde dhoóñr, hítarar egana guccí hoggór giyé de hoddúa, hítarar egana guccí hoggór giyé, dhoóñr maincór hála ain, bái ain, bóin ain, zamai ain, híndiriya. Kiyá? Híbaye óre decót mazé sit yían faibolla, íbar sit ziyán asé yían foijjonto hásol goríbolla, eçé ítare kurbani gorí felar ubaye. Toré añí hoiyí de fún, tui za, decót za. Ín tui gól goi. Zaiyóre yá fiçó no baser de, feçó no baser. Dui gór mili tinnúa fua no as. Fañs gór mili duwá telor dabba, ín abar zaite loi zagói, tui fiçar de feç baser né? Héndilla hálot mazé. Tóile 200 tin furan giyé de, noiya no. Furan manúic híinoré barbar goni dahádde. Doktor Win Myint hoódde, íte ki hoódde, Ruáingaré de intu, Ruáingaye aitó no der en hoór. Ruáingaré aitó no der de ódode, hítarar bútotti kissú de asé maincé aitó no der de. Aibó hoóde hítare oosé, bañdé, mare, hétalla manúic aái no fare en hoódde. Tóile toó añár koumoré yían de Mogé hoiyé de hotá. Añár koumoré hoitó saidde ki tuáñre, tuáñr koume, honnúare, zibá zaitó sór. Tuáñre zodi osí raái dedde koume, bátot dóra dibálla. Bormá hókumotor eçé lis asé. Honnúa hotó dinot hondila hoddúrot hoçé accíl de híin lis asé. Har mulang hoddúr híin eçé lis asé. Bec kom sára lis eçé lis. Toi étalla bóliyoré tuñí yó 10 zoinna fóti gilé, tuñí yó kissú foófan, forer decót zaiyóre báca ói no zogófan. Tuáñttú hailla bínna foóggua fonná fori aibó, báca maincór fuain fonná beci foré, fonná bec fa, ze honó zagar mazé. Uggúa duwá héndilla sédiyoré mumikká uçí zagói. Kiyólla, duwá uggúa uçíyoré uún beggínoré thane faniri. Toi fore zaiyóre héndilla ekkán kissú hálot hóraf ói zaibói. Héen bóliyoré nizor koum ossé basá kuçá gorí félailé Bormá hókumote boórottí neelai félai di bítare de cíyar goríbou. Boórottí no neelibár totally mana. Cómazottí no neelibár totally mana. Islamor mazé cómaz hodibá dhoóñr, cómazottí no neelonó be mana. Tóile híbattú tuñí neelibá, neelilé duk faiba bóli tuáñr koume tuáñre berái dóre dé. No zaic ó bái, hoçé zabi? Mok koum iín añár baddadare kissú noó dé. Tóile añára ya zaiyóre añár baddada zetará néki añárálla mokoddima códdima gorí ijjot beijjot ói zargói, ítararé añára córon ditam né? Añárar baddadaye ruwa suwa hamúdda gorí no fare decór mazé. Tók de uggúa militeri táibo. Toi héndilla añára yó zindigi añárar fute ziyór féla ditam né? Zará eçe hoóggor Bangladecóttu giyé dé, éilla hoóggor giyói dé asé uá. Héilla Tom Bazarottú eggór. Hín ítara bol eçiyar noó dé héndilla óit fare, Bormá hókumote eçé ki lis no tái táibo né? Ya lis asé. Toi tará gín tará banai. Ze duror manúic e durot zaiyóre foóñsibo goi dé. Ítara nizoré nize zodi hoói faredde óile, mui zehón lal kath, hál kath, e dec yíanor hókdar boni no farim, kiyólla mor gujja beci hálka. Zará giyói eriya, hodúnoré balazuri banai di hoó no fare, hodún manúic giyói de nai, ítar gín íte hoói fare. Sair fañs kelas, háñt kelas, 10 kelas fonná foijjé, tóile íte gujja mulang saádde, ítara éçe tairon sá bonibálla honó surot nai, king bonibálla honó surot nai. Íte hoódde ki mui kiyá duk faitum, zaigói. Añárar guccí thiya zudi 14 guccí ailó de éçe tairon sá boni no faribó, kiyólla añárar mulang nai éçe. Mulang alga. Toi zaiyóre sóore bore Bormá hókumote ziyán de yían loilé behétor en hoiyóre zargói de, hítara zargói de eriya, mulang sára. Baki gín de hámaká decót mazé ijjotor sáñte zaibolla bóliyoré táibo. Yárbade Cók Thémfara hoódde, Cók Thémfarar mazé laste sek goitté goitté 22 zon manúic accíl. Hé 22 zonoré yó goto hailla eri di félaiyé en hoór. Mane sek goríyoré looppa no za, hozzon maincóre looppa giyé, hodún manúic de asé fiça tiça háiye, duk tuk faiyé, híinoré ócit almá zon gorér, zura tura der. Ar baki hozzon manúic looppa ítararé ziyól diyé, 22 zon manúic de asé sek goríyoré basi accíl, híinoré hola tola diyóre hailla bóle zar zar zagar mazé taré foóñsai diyé. Apke roiyé ehón Asula Mura. Asula Mura hoóde íba Aikkafot giyé. Aikkafor mazé Mogor loi dol óibo, ziín nobona de manúic ókkol asé, uitar loi, itar loi, beggúnor loi turamura becar hon dol óibo de héndilla. Lekin militerir torfóttu ejazot nái. Sorkaror torfóttu ejazot nái, Mogor loi dola on. Kiyólla? Hé koum íbaye Bormar militerire marer. Zibá Bormar mazé, Bormar sorkar hísafe Bormar izzot ola. Híbare marer de étalla bóliyore, hé koum loi dola óibar ki nái, ejazot nái. Aró ki hoór, hoóde Mogottí lok foijjé en hoór. Mogottí lok foijjé, lok foijja Mog, zibáttu lok foijja kuttaye bóle zaré taré hoóñre en hoóde, uá hudún mesal hoóde, lok foijja kuttaye hoóde zaré taré hoóñre, gura ne, dhoóñr ne, faribó ne, nofaribó ne, nobáfe, lok foijja kuttaye hoóde zaré taré hoóñre. Hétalla ki hoóde, hoóde Mogottí lok foijjé. Étalla Mogor loi dola óito no de, ar Musolmanottú bóle beci kúcbu uçér. Musolman ókkol loiyóre, dola óiyore, ítara loi bout hotábattára hoiyé. Baki detail de asé, eçé no ma, eçé dola óiyore, ene ziín ziín hoóto iín fúniyore zagói de. Hál hál iyót híbaye híbar zaga mozin zaiyóre hoógói de. Toi aziyar hotá eddúr, dua goríba, Romzan beci kimoti mac. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.